E kare mā, kei te hono mai te Minita i ngā take ngahere, a Shane Jones, ki tā tātou hōtaka ināianei. E te Minita, tēnā koe. Kia ora tātou katoa. Kia ora. Ko te kaupapa ka arahina nei e te kapunga Dewes, e hīkaka ana tō ngākau kia wawe te tīmata o tēnei kaupapa nei? Āe, me whano mārika, tātou tahi, te hunga nō tā, nō tātou te whenua, ahakoa ko tēhea pito o Aotearoa, ko te pai o te korokē nei, kei a ia ngā pūkenga kua taunga ki ngā whakaritenga i roto i te rāngai ngahere, i roto i a tauiwi, engari oti ana i a ia tō tāua reo, māna anō tētahi huarahi e para, e uru mai ai ngā mātauranga hou, kīnakitia ki te, ki ngā moemoeā o te hanga nō rātou te whenua. Ka mutu i haere tahi te tangata nei, māua ko te, te tangata nei a Te Kapunga ki te, a te kura o Western Heights High School i Rotorua, ka mutu i hinga a Tipene i a mātou. Hoi anō rā, 1.6. I runga i te mōhio haere koe ki Tipene, engari e te rangatira Shane, 1.6 miriona tāra i te kaupapa Kotahi Piriona Rākau kua hoatu nei e koe ki tēnei kaupapa ki a Whenua Oho, āhua iti rawa rānei tēnā pūtea? Hei tīmatanga noa iho nei, i huri mātou ki te rapu ko wai rānei tētahi tangata kei a ia ngā pūkenga, ā, me tana taunga, nē, ki roto i te āhuatanga o te tū o te Māori i roto i ngā rā, i te taha rāngai Pākehā o te, o te whai ngahere. Engari, ā, māku ki a tātou, e whakatete tonu mai ana ētahi o ngā Pākehā ki ahau mō tōku hiahia kia whakawhānuitia te whakatōtō rākau, ērangi rawa ō tāua nei whanaunga Māori nō rātou te whenua, e ngākaunui tonu ana rātou. He mōhio nō rātou tūparipari ana te hia rānei 100,000 eka kei a tātou, mārakerake ana, ka uangia, ka āwhāngia, ka ngaro te oneone ki roto i ngā waikeri, ngā manga, nā, ngaro atu ki Te Moananui-a-Kiwa. Me whakakākahu ki te rākau, kia mau ai te oneone, kia kaua rawa atu te whenua e ngahoro, me, me ngā wai e kore e pokepokengia. Mm, mm. Me te tiaki hoki te āhuarangi. Nā, he kōrero anō i puta ake i a kōrua tahi ko te Minita Whakawhanake Māori, kōrua tahi ko Nanaia Mahuta i te rā nei, arā, $3 miriona ki te pā o Rangiriri i roto o Waikato. He aha ai? Ā, tīmata mai tēnei kaupapa te wā i a mātou i whakangao pūtea ki roto i a Ngāwhā, te pā o Pene Taui i hinga ai ngā koti whero ki te aroaro o Ngāpuhi. Kātahi mātou ka huri atu ki Ruapekapeka, ka, ka, kātahi te ingoa rongonui i roto i te ao Māori ko Ruapekapeka. He pūtea nōki i pau i a mātou ki Parihaka, nā mō tēnei whakangaonga pūtea he tukunga atu ki, ki ngā hapū kei roto i a Tainui mō tēnā pito rongonui a Rangiriri, Rō noa e moemoengia ana kia, kia whakahautia, kia waihangatia mai he tauira hei akoako mā ā tātou tamariki, hei titiro mā tauiwi, nā koia tā mātou i tuku i te pūtea neki. Mm, mm. Ka pai, ka pai. Nā, kua puta te kōrero, te kōrero ōkawa nei, e kīia nei, uh, kei tētahi wā whakaheketanga ōhanga tātou, recession tāku e kōrero nei. I mōhio rānei koutou o te kāwanatanga ka pēnei, ā, nā runga anō i tēnā mōhiotanga, Kua āta whakarite koutou mō tēnei momo whakaheketanga? Kei te takiwā pea o te 15 piriona tāra pau i a Grant Robertson te whāngai ki ngā kamupene mō ngā utu ā ia wiki, ia wiki, ā, e toru miriona pau i a mātou te whāngai atu ki ngā kaupapa koko pūtea. Ā, he kite nō mātou arā noa atu te tauraki ōhanga ka tau mai ki runga i a tāua i roto i Aotearoa. Engari tāku e āwangawanga nei, kātahi ka 2 tau noa atu, kātahi ka mōhiotia pēhea rānei te ngau o te, te kino o te ngau e, e mara. Engari tēnei tauraki ōhanga, ko taku kōrero tērā mō te recession, mōhio koe he aha te tauraki, he pakapaka te whenua. Āe, āe. Nā, he rite me ētahi anō mātou kia mōhio ka pēnei rawa, otirā ki te whāngaitia tonutia ki te pūtea, e hoa me whakatangatanga noki wētahi o ngā ture ki oti te hanga kei a rātou he moni, mā rātou anō e whakangao he pūtea ki roto i wā rātou umanga pū anō. Te aho nei, kua āta whakaaro koutou ka pēnei pea te āhua, kua āta whakarite koutou mō tēnei tū āhuatanga, nō reira e mihi ana ki a koutou i tēnā āhuatanga, koutou o te kāwanatanga. Otira, e te rangatira Shane, kua pau te wā ki a tāu, e mihi ana ki a koe, kia pai ngā rangi whakatā kei mua i a koe, me ngā manaakitanga ki a koutou ko tō whānau. Tēnā koe e hoa. Hei konā tātou.